بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ХӀинца вай дуьйцур дерг علامات رفع الاسم, исми рафӀ хиларе билгалонаш юьйцуш ю шуна. Исм цӀердош ду-кх вай, имя. Иза рафӀ падеж хилар, именительный падеж хиларе признакаш юьйцуш ю вай. Исм рафӀ хьолехь маца хуьлу. علامات رفع الاسم, исм рафӀ хиларе билгалонаш ثلاث, кхоъ ю шуна. Хезирий шуна? Исм рафӀ падеж хиларе кхо билгало ю. Кхоъ. Церах хьалхарниг ضمة, домма ю шуна. Домма и ю шуна. И домма рафӀ хилар билгало ю шуна исманчикахь. ШолгӀаниг ألف, алиф ду шуна. И алиф хуьлий, алиф хилчи тӀаккха рафӀ хилар билгало ю шуна. КхоалгӀаниг واو, вов ду шуна. И вов хилчи исм рафӀ падеж хиларе билгало ю. И кхоъ билгало именительный падеж хиларна тӀенисво оцу кхаьмна. Домма, алиф, вов. ХӀинца церах дуьххьарлерниг, дуьххьал вай хьахийнарг домма яра, ярий? Хьажал, الضمة, домма, الضمة, домма, تكون, иза хир ю, علامة, билгало, للرفع, рафӀ дан, في ثلاثة أسماء, кхаа меттехь, кхаа исмангахьа домма рафӀ хилар билгало хир ю. Кхо меттиг ю шуна. Хьалхарниг хӀун ю? في المفرد المنصرف, мунсариф йолуш йолу муфрад исм юй, цуьнгахь хир ю. Мунсариф бохург хӀун ду? Кхоъ падеж лелаш, трёхпадежный долуш, муфрад бохург цхьаьна тӀенисвеш единственное число ду. Оцу муфрад мунсариф исмангахьа йолуш йолу домма рафӀ хилар билгало ю шуна. Хьажал, محمد аьлча. Мухьаммад аьлча, муфрад юй иза? Цхьаъ ма ву цо вуьйцург, вуй? Ву. А мунсариф юй иза, محمد аьлча? Ю. Шена тӀехь танвин тӀекхетта ю, юй, трёхпадежный ю Мухьаммад. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И муфрад йолуш йолу мунсариф исмангахь йолу домма рафӀ хилар билгало ю шуна. Цхьа меттиг и ю шуна. هند, الطالب, المعلمة, и йохкурш муфрад мунсариф исманаш ю. ТӀаккха оцу меттехь йолуш йолу домма рафӀ хилар билгало ю. Цунах хоттаделла кхин цхьа дакъа хьадаладо: وغير المنصرف, гӀайрил мунсарифехь хуьлу шуна. ГӀайр мунсариф бохург ши падеж бен ца лелаш. Ши падеж бен ца лелаш йолу муфрад исм юй, цхьаьна тӀенисвеш волу. Оцу меттехь йолуш йолу домма рафӀ хилар билгало ю шуна. عمر, Ӏумар ву аьллачу хенахь гӀайр мунсариф ю иза. Двухпадежный ю иза. А двухпадежный юй муха хаьа вайна? Цуьнан чаккхенгахь танвин гой шуна, гуш яц. Юха вай Ӏамийна яра فعل бохуш йолу божарийн классан тӀенисйиш йолу цӀе, иза двухпадежный хир ю аьлла. Цундела عمر бохуш ерг иза оцу меттехь йолуш йолу домма рафӀ хилар билгало ю. فاطمة, مصر, أفضل, и йохкурш гӀайр мунсариф исманаш ю, оцу меттехь йолу домма рафӀ хилар билгало ю. Ну, и цхьа билгало ю шуна. ХӀинца юха а олу ас, вай дӀадуьйцуш, вай хӀинца дуьйцуш дерг рафӀ хиларе кхо билгало яра-кх: домма, алиф, вов. Церах вай юьйцуш ерг домма юьйцуш ю, юй? Хьажал, доцца аьлча, и ю шуна вай юьйцуш ерг, эцу тӀехула йолу домма. Цуьнан кхо билгало ю аьлла вай. Церах цхьаъ йийцина вай. ШолгӀаниг. في جمع التكسير المنصرف. Мунсариф йолу, кхаьннан падежехь олуш йолуш йолу жамӀ таксир дуй, ша юхайна яьккхина йолуш йолу дукхаллин терехь долу дош. ЖамӀ таксир ломанный форма ю-кх иза. Оцунгахь хуьлу шуна. Оцунгахь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю шуна. طلاب аьлча. ТӀуллаб аьллачу хенахь жамӀ таксир ду иза, тӀолиб бохучун. Мунсариф ду иза. Оцу меттехь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю шуна. أقلام، كبر، الكتب. Оцу меттехь йолуш йолу домманаш роф хилар билгало ю. وغير المنصرف, гӀойрил мунсариф дуй, гӀойр мунсариф. Шин падеж бен ца лелаш йолу таксир дуй, жамӀ таксир. Оцу меттехь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю. كواتب. ХӀинца аша до сарф йиш, исам фаӀил и сарф яр Ӏамийний аша? كواتب аьллачу хенахь жамӀ таксир ду-кх хӀара, цуьнан чаккхенгахь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю. ХӀара жамӀ таксир ду, двухпадежный ду иза, гӀойр мунсариф ду иза. Оцу меттехь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю. أكابر. أكابر исму тафдили жамӀ таксир ду-кх иза, أكابر. ТӀаккха مفاتيح، مدارس. Оцу меттехь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа меттиг хӀун ю? في جمع المؤنث السالم. ЖамӀ муаннас салим. ЖамӀ муаннас салим аьлчи, зударий класс хиларна тӀенисвеш волу дукхаллин терехь дош дара иза, шен нийса йиъ долуш хьадаьккхина. Нийса бохург хӀун ду? Шен чаккхенгахь алиф, та тӀекхечча, жамӀ муаннас салим лоруш дара-кх вай. Алиф, та тӀекхечча дарий? Оцунгахь йолуш йолу домма роф хилар билгало ю шуна. طالبات، مدحات، المعلمات. И кхоъ а роф хиларе билгало ю. И кхоъ. Домма роф хиларе кхо билгало ю шуна. Юха вай и повторять дичи, муфрад мунсариф йолу исмангахь хуьлу, муфрад гӀойр мунсариф йолу исмангахь хуьлу. ШолгӀа, في جمع التكسير المنصرف, жамӀ таксир мунсарифехь хуьлу, وغير المنصرفехь хуьлу. КхоалгӀаниг في جمع المؤنث السالمехь хуьлу. Оцу кхаа меттехь йолуш йолу домма юй, иза роф хилар билгало ю. Хала яц юй урок? КхидӀа. الألف, хӀинца алиф ду дуьйцуш. Алиф роф хилар билгало юьйцуш ю цо. تكون علامة للرفع. И алиф хир ду боху роф хиларе билгало хир ю иза, في اسم واحد, цхьана исмангахь, цхьана исмангахьа алиф роф хилар билгало хуьлу. Иза и хӀун меттиг ю аьлчи, في المثنى, мусаннагахь хуьлу. Мусанна шина тӀе нисвар дара-кх, дарий двойственное число. Масала, طالبان. طالب бохучуьнан мусанна ду طالبان. طالبان аьлчи, и алиф роф хилар билгало ю. Алиф роф хилар билгало ю. И алиф именительный падеж хилар билгало ю. الطالبتان، أكبران. И дохкуш долу масалшкахь долу алиф роф хилар билгалонна тӀе нисво. Кхийтина шу эца? ХӀинца вай хьовсинчу хенахь, алиф роф хиларе билгало йолуш маса меттиг ю? Цхьа меттиг ю. И хӀун меттиг ю? Мусанна ю-кх. Муьлхха дош двойственный доккхий вай? И мусанна даьккхинчу хенахь оцу меттехь долу алиф, иза роф хилар билгало ю. Кхийтирий шу? КхоалгӀаниг вов дара-кх вай, дарий? Вай дуьйцуш дерг роф хиларе падеж юьйцуш яра вай. Дуьххьалера домма ийцина вай, алиф дийцина вай, хӀинца вов ду дуьйцуш. الواو, вов. تكون علامة للرفع, и вов хир ду, роф хиларе билгало хир ю иза. في اسمين, шин исмангахь. Вов роф хилар билгало хуьлу шин исмангахь. Церах цхьаъ хӀун ю? في جمع المذكر السالم, жамӀ музаккар салимехь хуьлу. ЖамӀ музаккар салим вай дийцина дара-кх? Дарий? Божарийн класс гойтуш, дукхаллин терахь шен бакъонций хьадаьккхинарг дара-кх иза, чаккхенга вов-нун тӀе а кхийдаш. معلمون. ХӀинца معلمون аьллачу хенахь, хӀара жамӀ музаккар салим ду, оцу меттехь долуш долу вов роф хилар билгало ю. أكبرون, вов роф хилар билгало ю. مصطفون, и долуш долу вов роф хилар билгало ю. И цхьа меттиг ю шуна. ШолгӀа меттиг хӀун ю? ШолгӀа меттиг. في الأسماء الخمسة, пхи исмангахь ю шуна. أسماء الخمسة, пхи исам ю шуна. ХӀара пхи исам аьлла хьакъастийна, хӀара хьан хӀунда къастийна аьлчи, шен вов роф хилар билгало йолуш, шен алиф насб хилар билгало йолуш, шен я жар хилар билгало йолуш долу дела, хӀара пхи исам хьакъастийна. ХӀара пхи исам вай Ӏамо езар ю. أب бохуш ерг цхьаъ и ю шуна. И исам أب, да ву, أخ, ваша ву, кхидӀа, فم, فم, бат, бага ю шуна. حم аьлчи, стеган стунда хила йиш ю иза, зудчун марда хила йиш ю иза, ذو бохуш ерг хӀуманийн да ву шуна, обладатель. И пхи исам юй, оцу пхи исмангахь вов догӀий, вов. И вов деанчу хенахь и роф хилар билгало ю шуна. Кхийтирий шу? ХӀара пхи исам юй, хӀара шуна дагахь хаа еза: أب، أخ، حم، فم، ذو. Оцу пхи исмангахь долуш долу вов, иза роф хилар билгало ю. ХӀинца эццехь вов да дац, и вов вай гучудоккхур ду. Ну, вайна хаа дезарг хӀун ду? Оцу пхи исмангахь деана долуш долу вов роф хилар билгало хуьлу ала хаа деза вайна. ويجب, ваджиб ду, أن تكون, иза уьш хилар, مفردة, хӀорш муфрад хила езаш ю. Муфрад хила езаш ю шуна хӀорш. Муфрад бохург хӀун ду? Мусанна йоцуш, жамӀ йоцуш, иштта муфрад хила еза цхьаъ. ШолгӀаниг, ومضافة, идафатин хила еза уьш, إلى اسم ظاهر, гуш йолу исмега. Гуш йолуш йолу исмега идафатин хила еза уьш, أو ضمير, я дамирега идафатин хила еза уьш, لغير ياء المتكلم, я мутакаллим доцуш. Хьалхара юьхь гойтуш долу я дуй, первое лицо гойтуш долу я. И я доцуш, дисина долчаьрга идафатин хила еза иза. ХӀинца ас и дуьйцур ду шуна цо бохуш дерг. Хьажал, أخو محمد, Мухьаммади ваша, أخوكم, шу ваша, أبو طالب, ТӀолиби ваша, то есть ТӀолиби да. ХӀинца оцу меттехь долу вовш гуш дуй шуна? И вов. Эцу меттехь долу, эцу меттехь, эцу меттехь. Иза роф хилар билгало ю. Ну, цуьнгахь шарт ду шуна. Шарт бохург хӀун ду? Ваджиб ду. ХӀара أخ бохуш долу, ваша, брат бохуш долу хӀума, и вов роф хьолехь хуьлуш хилча, и муфрад хила еза. Единственное число хила еза, иза цхьаъ, и ду шуна. ШолгӀа цуьнгахь хила дезаш дерг хӀун ду? ХӀара أخو бохуш долу дош мудаф хила деза, цхьаьнга идафат дина хила деза иза. И хьанега идафат дина хила деза аьлча, исам зохир. Мухьаммад аьлча, гуш исам юй вайн? Ю. Иштта гуш йолу исмега идафат дина хила езаш ю иза. Я кхин хьанега идафат дина хила еза иза? Дамирега. أخوكم аьлча, шу ваша олий вай, шу. ХӀара дамирега идафат дина хила еза цо. Я мутакаллим доцучунга. Я мутакаллим дуй, и доцуш долчуьнга, то есть я мутакаллимига идафат дой, тӀаккха вов роф хилар билгало хир яц. ТӀаккха цуьнан роф хилар билгало кхиниг хир ю. ХӀинца масалш доьшу вай. Абу ТӀолибин аьлча, ТӀолиби да. ХӀара Абу бохуш долу хӀума вай хьахайна йолу пхи исман юкъара юкъа юй? Ю. Вайна хӀинца хӀун хаа деза? И пхи исмангахь долуш долу вов дуй, пхи исмангахь долуш долу вов. Иза роф хилар билгало хир ю. Масала, хьажал, Абу ТӀолибин аьлча, оцу пхи исманах цхьаъ хӀара Абу ю. ХӀинца и вов роф хилар билгало ю. И хилар билгало цуьнгахь ваджиб хӀун ду? Цхьаъ и муфрад хила езаш ю, единственное число. ШолгӀаниг и идафат йина хила езаш ю исм зохирига, гуш йолу исмига. Хьал абуна вай да аьлча, оцу меттехь долу вов роф хилар билгало ю. ТӀаккха юха идафат йина ю иза нанига. На гуш дуй шуна на? О, иштта и я мутакаллим доцучуьнга и идафат йинехь, и вов роф хилар билгало ю. Фу Ахьмада, Ахьмади бага, масала. Ткъа хӀинца и фу аьлча, оцу меттехь долу вов роф хилар билгало ю шуна. Идафат исм зохирига йина. Фуха, цуьнан бага, цу женский род хӀуъ елахь, зуда елахь, я муьлхха цхьа бежан, етт, цуьнан бага вай олуш делахь, женского рода. И идафат йина и фу бохуш дерг оцу дамирига. Ну, я мутакаллимига идафат ца йина-кх иза. ТӀаккха оцу меттехь долу вов роф хилар билгало хуьлу. Хьал хьаму тӀолиб, студенти стунда. И вов роф хилар билгало ю. Хьамуки, зудчуьнга деш къамел ду. Хьамарда, зудчуьнга. ТӀаккха оцу меттехь долу вов роф хилар билгало ю. Зу малин аьлчи, даьхни да. Богатый стаг ву-кх иза. Оцу меттехь долуш долу вов роф хилар билгало ю. Доцца аьлча вайна хӀун хаа деза? Вов роф хилари, вов роф падеж хилари ши билгало ю. Цхьаъ жамӀ музаккар салим ду. Муаллимуна, тӀолибуна. ШолгӀаниг вов роф хилар билгало маца хуьлу, хӀов пхи исмангахь хуьлу. И пхи исм шуна дагахь хаа еза. И пхи исмангахьа уьш идафат йина ялахь, я мутакаллим доцучуьнга. Ас масала, ас и абун бохуш дерг, ас идафат я мутакаллимиг дой, ас боху аби. Аби аьлча са да боху маьӀна ду-кх иза. Ас и идафат я мутакаллимиг ди. Ткъа хӀинца оцу меттехь вов роф хилар билгало хир яц. Вов роф хилар билгало ца хуьлу, ца гайча ца волу со шу мел сиха далахь, хӀокху доска тӀехь. Хьажал, масала, ас боху, Абу СаӀидин. СаӀид мила ву хаьий шуна? Абу СаӀидин. Со ву шуна иза. Счастливый. Сан цӀе ма ю. Хьажал, Абу СаӀидин аьллачу хенахь, и вов роф хилар билгало ю шуна. СаӀиди да олий вай? Оцу меттехь роф хилар билгало вов ю. Ас боху, масала, и идафат ю ас я мутакаллимиг. ХӀинца. Иштта боху ас, хьажал. Аби. Аби аьллачу хенахь са да боху маьӀна ду. Са да. ХӀинца хӀокху меттехь гуш дуй шуна? ХӀоккхахь да ву вуьйцург, хӀоккхахь да ву. ХӀокху меттехь идафат я мутакаллимиг идафат йиний, хӀинца и роф хилар билгало вовца хир яц цуьнан. И ду-кх вайна хаа дезаш дерг. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И йохкуш йолу асмааш я мутакаллимиг идафат йой уьш, тӀаккха цуьнан роф хилар билгало вов хир дац. И вов роф билгало хила хӀун хила деза? Я мутакаллим доцуш кхечуьнга идафат дина хила деза иза. Кхийтий шу? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.